Oke, mantap. Halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Warsitokraft. Dalam video kali ini aku mau berbagi tips sama teman-teman semua, terutama YouTuber pemula yang pengen ngasih efek lucu di videonya. Mungkin teman-teman yang masih pemula bingung dimana sih nyari efek lucu untuk ngisi suara di video kita. Dulu aku juga bingung teman-teman untuk mencari efek lucu untuk dimasukkan ke dalam video kita, karena efek lucu itu bisa membantu supaya video kita itu tidak monoton, apalagi video yang kita buat itu bernuansa kocak atau koplak atau bersifat hiburan. Jadi biar videonya lebih hidup. Banyak contohnya seperti video Woko Channel atau Pak Ndul, dan banyak channel-channel YouTube yang menggunakan meme-meme lucu atau efek-efek lucu supaya lebih menarik. Nah teman-teman, caranya gampang banget, apalagi teman-teman sering mantengin YouTube. Nanti aku share bagaimana caranya mendownload. Nah, biar tidak gagal paham, teman-teman jangan kemana-mana, pokoknya simak terus videonya sampai selesai. Tanpa lama-lama, ayo kita langsung ke TKP. Cihuy. Begini teman-teman, seperti video di awal, aku mau share sama teman-teman semua gimana video lucu yang kita buat itu supaya lebih menarik dan lebih greget. Jadi videonya kita tambah efek lucu atau efek ketawa, karena suara-suara itu bukan suara asli ya teman-teman, jadi harus ditambah. Nah gimana caranya? Teman-teman sekarang langsung aja masuk ke YouTube. Nah setelah masuk ke YouTube, teman-teman langsung aja ke pencarian. Nah di sini teman-teman tinggal klik cara download suara lucu. Nah seperti ini teman-teman. Nah kalau sudah muncul seperti ini, teman-teman tinggal pilih suara mana yang mau dipilih. Nah pastikan dulu ya teman-teman, yang dipilih itu soundnya bisa di-download. Kita contohkan ini yang 33 sound efek lucu. Kita pilih, klik. Kita tunggu ini musik mutar. Nah kalau sudah seperti ini kita pause ya. Kita pilih yang ini, tanda panah yang ada di videonya ini. Kita pilih lainnya. Nah ini teman-teman, untuk teman-teman mau mendownload, silahkan putar videonya dan perhatikan nomor urut mana yang mau di-download, karena ini emang harus teliti ya teman-teman. Kita putar dulu videonya. Nah ini misalkan ya teman-teman, yang pertama tadi pengen di-download, teman-teman langsung klik aja ini Google Drive. Nanti teman-teman langsung diarahkan ke Google Drive untuk mendownload. Nah pastikan ya teman-teman, file yang
diunduh itu adalah file Google Drive. Selain itu downloadnya susah, jadi teman-teman cari yang Google Drive, karena ada yang efek-efek lucu yang nyimpannya bukan di Google Drive, dan itu susah untuk mendownload karena nanti harus klik robot, ada yang ngeklik marka lalu lintas, lampu merah. Nah, itu kan ribet. Nah, kalau sudah seperti ini teman-teman tinggal pilih download. Ini yang tanda panah ini. Diklik. Nah, kalau sudah seperti ini tinggal diklik download. Nah, nanti kalau sudah muncul seperti ini. Tanda centang warna biru. Coba langsung kita buka. Nah, itu teman-teman. Nah, sudah terdownload. Teman-teman kembali lagi, terus putar videonya sampai habis. Nah, teman-teman putar videonya sampai habis dan cari efek-efek yang teman butuhkan untuk video teman-teman. Nah, itu teman-teman, dan teman-teman bisa pilih video mana aja yang mau di-download sound efeknya. Gampang banget kan? Jadi sekarang jangan bingung lagi cara mendownload efek lucu untuk membuat video. Jadi sekarang video teman-teman bisa lebih menarik dan lebih menghibur untuk video-video yang sifatnya hiburan dan humor. Oke teman-teman, mungkin itu aja, mudah-mudahan bermanfaat. Semoga teman-teman semua bisa mendownloadnya. Sekian aja dari Warsitocraft. Selamat pagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.